Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga kitai betemu baru ka sekali tu nampung cherita imang tu ba tusun ti ke 11. Ba pelaba ku nya tentu abis iya ka sekali tu nih tujuh hari bulan tujuh taun 2021 iya nya hari aku pansut ke dunya tu diturun ke Allah Taala suba. Ok jalai laban sehari tu nya hari pengada aku nyalai aku nya bisi beperansang mimit lebuh aku nemu ka cherita imang tu. Lalu ka pepanjai mimit meh hari ke udah ngelama tu enggai ke nya mekang mekang manah lalu tembu ka sekali beserimbai enggau hari pengada aku ke sehari tu inya tujuh hari bulan tujuh taun 2021. Terima kasih meh ngagai Petara ka ulih ngemanjai ke umur datai ba hari pengada ke sehari tu. Jalai semampai besampi belama meh dalam ati da din awak ke nya semampai ngemata ka kitai belama lebih agi baka aku empu taun siti tuai agi taun siti tuai agi ga kitai neh. Tang taja pia nya tadi laban pejalai kitai nyu jauh sejauh singkang kitai nyu panjai sepanjai jalai pendiau kitai penyu berubah mega. Nyadi enda baka nya laban semua utai nya iya bisi pun iya bisi pengujung. Berengkah ari kitai ke agi biak nyentuk ngagai kitai ke nyu tuai. Nama nyu tuai nemu meh kitai pengujung pengidup kitai. Enda pia ku iya. Ok jalai aku meri besai terima kasih ngagai semua kita ke ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu ke sekali tu laban ne kita pan pia mega endang jangka aku ari semua bala kita iya ke udah nampung rumah tu dah. Bisi siku dua meh kini iya ke enda ingat tauka nadai hari endur endur mending ka tampung iya nya tiap-tiap hari tiga hari enam enggau hari minggu. Tang nadai ngachau laban ne jerita kitai tu tau deh dinga ka kita sebarang maya. Nya alai entu mega kita nya nadai tinggal ninga ka tusun jerita kitai. Au nya alai kitai diatu nya datai ba tusun ti ke 11 lalu tembu metu lagi digaga ku tembu taja pia ka pepanjai mimit laban ke ngelama tu nya iya nya dalam entara iya 20 minit ngagai 30 minit selama tu dah aku enda tentu tak ngecik tauka meresa jam lebuh aku nyau tembu udah uhh ngerikod program tu. Tang iya entara nya pemanjai iya tang ke sekali tu nya lagi engka iya bisi panjai mimit nah lebih setengah jam neh ok nadai ngachau nya ba kita. Nya ka ka kita pelaba ka aku nya ka ninga iya panjai agi lalu datai ke abis sekali tu uhh jerita imang tu ke dikirum ka bala kitai ari menua Julau din iya nya Luang anak Ibat ari Rumah Luang di Sungai Jaung Ulu Julau. Ya. Tusun ti ke 11 munyi tu ku iya. Dilengka ka kitai ba tusun ke sepuluh nyin kitai nyu ninga bala Baketan tu tadi. Kepuas sida iya ke diau begulai enggau pangan diri lalu menua maya nya agi siga agi repa orang agi mayuh kayau anak nya alai sida iya nyau berunding ka ngadu ngatur pengelikun sida iya. Nya alai sida iya lalu berunding diau ba puchuk kayu. Diau ba puchuk mengeris sida iya kenu ku cherita da bai ringkai. Laban nya nyu ringkai nyadi tuai sida iya udah imung ke parai di lamun tanah lamun batu ba lubang ke ditumbak sida iya. Tau. Nya alai udah nya tadi nyu ringkai menyadi tuai lalu kitai nya nyu ngenang uhh. Sida imang tu, imang tu maya nya iya nya nyau enda dapat jarang nurun ke tanah ke tang meh anak iya ke benama Kayung nya tadi. Anak tunggal iya deh. Nya ke nyau mansang besai besai iya ga berani iya ga kering laban iya ke ditulung Bunsu Remaung. Kayung tu tadi. Nya alai kitai nyau ngenang cherita iya. Nyadi hari siti uhh kenu ku cherita nya puas ke nadai pengawa bukai di kerja iya di rumah. Dia ringkai tu tadi lalu mai kayung tu ngasu. Nyadi sida serumah bukai bisi ke enggau seduai iya. Bisi enam iko sida iya ku cherita tubuh sida ke ngasu sehari nya. Nyadi sida iya nurun tumu endar sida iya pagi nya. Nyalai kayung enggau ringkai tu tadi lalu mai sida iya napat ka tinting bukit balu lelaki laban kayung deka meda temawai sida apai iya suba. Au seraya ke ngabas menua nya meh nya pia meh nya iya nyebujang diri. Engka nya enda kala meda temawai sida apai iya suba. Nya alai kayung tu lalu mai sirai ngasu ke iya. Nya ku nya. Tuju ke saringkai tu tadi nya alai sida perlu bejalai ke anu nuju Bukit Balu lagi. Bejalai belama-lama sida ngan tinting lalu udah nya tadi sida penyu datai ba mawai sida apai kayung ke dulu suba. Datai dia ukui selalu nyalak nih. Tai nyalak rusa. Baru tumbuh tanduk rusa nya kesalak udok nya tadi. Dah nya kayung tak lalu deh tangkap kayung ida idup peda rusa nya tadi nyu rai-rai deh tangkap iya memunyi lalu pangka ke kayung ngagai bandir pengerawan sekayu. Peda kenu lalu tebabak bandir pengerawan nya endur iya mangka ke rusa nya tadi ku cherita. Laban iya tu bangat kering dia. Aaa udah nya tadi dia sida lalu bekejang ari endur nya nengah tinting bukit balu lelaki nya tadi iya meh sida datai ba tengan tinting dinga nyala baru ga ukui sida iya. Tau mansa ringkai ke anu tumbuk ringkai enggau sangkuh iya salah. Pin lama udah nya tadi lalu mansa kayung nama iya terlalu tangkap kayung lalu dep empalung ke iya tekena batu galang sigi lalu pecah pala babi nya tadi babi nya tadi. Tak pama pemesai ku jerita weh. Babi nya menoh rapus burak. Dua iko jelu udah ulih sida iya rusak enggau babi nya tadi. Bejalai baru ga sida iya ari endur nya bedang tu bangai jauh alai sida iya datai ba danau siti. Nyadi danau nya iya nya danau ka penai sida kumang. Iya ke alai apai iya bemimpi betemu enggau kumang deh. Tang sida kayu enggau ringkai tu enda nemu laban uhh apai kayu ke benama Imang tadi nadai madah ka kayu pasal danau nya deh. Nadai nangkan sida iya. Ti nitih ka patut madah sia nya tadi pasal danau nya. Tang menya nadai enda nemu kai nyenda ingat iya kini. Nama datai dia gaga endar meh sida iya meda ai dia ga manah endar iya ga nyu chiru danau nya tadi iya ga besai. Kira umbas endur mutar ke perau panjai lima ku jaku danau nya tadi. Jadi munyi ku aku nyebut dulu agi tu dah. Mayuh sekeda kitai. Ngumbai ai ke endur sida kumang tu mandi nya ukai danau ku kitai endai sigi telaga kumang ku kitai. Nya ku iya. Anang ga tu nya besai umas endur perau panjai lima beputar. Laban orang ke mandi dia nya tadi bala sa kumang ka nya orang panggau bukai dah mandi dia besai telaga nya tadi endur sida iya mandi. Bisi ensurai, bisi pituh, bisi muman meh tumbuh ba tebing danau nya tadi. Nitih ke penulis tu lah kitai nyebut iya danau au. Nama gaga endar ati uhh sida dia tadi datai dia laban nyau tetemu ke ai ba tuchung bukit nya. Dini dini kitai bisi nemu danau ba tuchung bukit eh. Enda sigi ta telaga iya rena rena meh nya. Sida apan lalu bebela dia sekeda bala sida lalu begaga ke raran kedua lalu meruti babi meruti rusa ke udah ulih sida nya tadi lalu pia ga begiga ke kayu ke rangkai dikena sida iya betunu ke babi enggau rusa nya tadi. Ari maya nya nyudah tengan ngalih mata panas. Tembu sida iya betunu ke babi enggau rusa nya tadi sida iya pan lalu merarau dia ngulih ke nya bisi ai dirup pia kena sida iya merarau laban ai nya bangat chiru penapat. Nama makai apai indah meh sida dia udah nya tadi udah sida tembu bebela ngadu ke utai sida perlu mulai kediri. Datai da rumah ari penyelemai maya nya. Nyau munyi ngingit sida iya datai nuntung da rumah sida iya. Nyadi bala sida ke enda enggau sida ngasu nya pan lalu betetak ke jelu lalu da bagi sida sekayu rumah babi ngerusa ke ulih sida nya tadi ulih sekayung nya. Tang ampit magang-magang laban munya da kelia. Endang sigi baka basa kitai diau deremu panjai sema jaku kijang pan ulih dibagi meh. Enti anak apus ne tadi ni nangga iya ke ulih meh nya bebagi ke nya isa nya sema jaku ne tak seraup siku semangkuk siku sekali manduk au sekali belauk lemai nya nyadi meh. Tang diatu nyampau au semua utai nya tadi pala agung magang suba. Ti nadai nya ka tusah tua semadi meh orang nya tadi bangat tak berimbai enggau tua orang ke bulih utai nya tadi. Bisi ge ngangau makai ke sepiak kini ya nya meh chara nyau diatu dah pengawa diatu. Nya alai udah nya tadi sida penyu udah tetak jelu nya bebagi jelu sama bali nama nya. Sama bela kuntung diri empu ni ni penyampau enda nemu meh kitai au nemu nya berapa mangkuk siku kah nya alai udah nya makai meh sida iya sida serumah iya belawa utai ke udah ulih sida iya ngasu nya tadi laban kelala enda dia sida tumu tinduk udah bekau ke bejalai ngasu sehari hari nya tadi. Nya alai malam nya. Imang apai Kayung tu tadi. Ukai Kayung ke mimpi apai iya Imang nya tadi. Tak baru besabung asai kulit mata iya sepi iya. Alai iya telalu bisi mimpi nih. Nyadi dalam mimpi iya din iya asai ke bejalai ninting bukit balu laki nya tadi. Datai iya ba temawai iya ba apan manding iya anak ngetu dia lalu terus bejalai nengah tinting nya berari. Datai iya ba tengan tinting balu laki nya iya lalu asai ke rembus ba danau pendai sida Kumang ke alai iya betemu enggau Kumang dalam mimpi dulu agi ari nya. Datai iya ba danau nya dalam mimpi iya peda iya orang mayuh bendar orang ba pendai nya tadi. Sereta orang tepeda ke iya orang nya lalu ngasuh iya lalu. Oh lalu imang kitu kah. Peda dik. Penaik kami tu dah. Nama penaik kami tu beketu nyudah alai orang bebela ke jelu tu. Kamah endar penaik tu. Enda patut endar orang nya mela jelu ba pemandi kami tu. Nya alai aku ke madah suba. Enda ngasuh peturun nuan ne mela jelu ba penaik kami ditu. Tu. Dintu da bela sida ditu ke. Berarat aku madah ke nuan suba imang. Nya alai aku enggai enda madah ke nuan. Aku tepadu agi nulung dik. Tinchin pengajih udah diberi aku ke nuan. Iya ke diberi. aku nya tadi diambi aku pulai nya. Laban nya endang sigi tinchin ari aku diberi aku ngagai Raja Kera. Tang Raja Kera meri ngagai nuan. Nyadi diatu nadai jalai deh ngempu nya iman. Kami tu pindah ari endur tu. Bala kami tu pedis amat ati iman. Nya deh kebuah orang bukai nya tadi enggai bejaku ngan nuan nya ringan nya orang nya. Laban kita nyudah beduan kami ditu. Peda deh nya laki nya. Keling nya. Nyin laja jauh agi. Aaa siku nyin sempurai enggai ke dek enda ngelala. Nyin ke jauh nyin nya aaa kejuang nya indu siku nya lulong iya ke semak nuai nya nya apai aku. Mayuh bala orang bukai ke peda nuan dah iya ke benung beradu laban kami tu ka pindah ari tu dah nya lah kami tu ke tu da peda nuan. Tu meh naka kitai ulih betemu ulih begulai ina. Kami tu pulai ke tasik pin. Nyadi enggai kedi ne nemu dah. Tang kad agi ngan meda ku dalam mimpi aku ke dulu agi ari tu lebuh aku ke ngasuh adi jadi enggau Entawai suba. Aku tu kumang tu. Agi ngat meh ke mua aku. Pia ku indu nya bejaku enggau enggau imang weh. Udah nya tadi udah kumang tembu bejaku da tangkat laki siku. Tau sempurai tauka bukan nuing. Nyadi nama tu tadi kitai nya mayuh enda sebaka menua sebut. Orang tunga ka Seribas Saratok ngumbai iya Sempurai Munti Gerai Lencham Besimbang. Nyadi menua bukai menua ke Batang Ai ke Batang Rajang enggau nyengkaum menua kami empu nya iya tu sigi dikumbai orang Bunga Nuing manuk biring disabung mali lengang. Iya ke bendar nya tadi siku meh iya nya sigi siku mensia aja. Tang ka nama iya ke Bunga Nuing nya tadi enda nyengala ta uhh disebut orang di menua Saribas Saratok tang iya disebut ngagai Batang Rajang sebelah Kenawit ke atas kin ke Batang Ai orang sepiak nyin pan nyebut iya tu enda sigi Bunga Nuing. Nyadi kita enda irau nang talat ke nya dah nya sama orang nya sebut iya kena sebaka ba menua siti siti nya tadi. Nya alai ingat ke nya tadi eh. Tang kad meh sempurai tauka bunga nuing nya tadi enda peda imang dalam mimpi iya. Tang enda chechamang iya nya tadi laban orang sigi rengka sigi keri iya. Tadai da tumpu iya bandir pengerawan iya ke semak sida ke betemu nya tadi. Peda kenu enda bumbus. Dinya tadi enda puas ati iya ambi iya batu sigi. Tikam ke. Batu tungko. Ada serta tiga ditikam ke iya peda tak lalu bekedugau batu tungko tadi. Udah lepas nya engkat ga keling da peda imang tau dalam mimpi iya lalu ngambi batu entemut lalu tikau ke iya ke jalai penai peda tak garing-garing dia. Ya. Kami tu nya imang taja ke tu. Pemindah kami hari tu kami tu enda begulai nitih ke gaya tuju diri empu nitih ke ati diri empu kami rari angkat hari tu. Udah tu enti kami angkat keling tu iya nya mindah ngili kai julau. Sida ngejuang rari ngili kai entabai. Sempurai iya nya tadi lalu ngili ka Krian. Engka nya ida pelaba aku ira tunga ke Saratok tu nya nyebut iya Sempurai dah ngagai menua orang Krian ke Saratok nya. Lalu Bungai Nuing tu iya nya ngili kai Paku lalu Laja iya nya nengah Batang Rajang. Kami tu ila nya sama rembus tasik din kami betemu. Nyadi aku mindah ku ari tu nya aku ngili ai layar pia ku kumbang bejaku enggau imang. Nyadi semua menua ke diteresa kami iya ke pindah tu lalu baka nya ga. gaya pendiau orang nguan menua nya ila imang. Nya alai laban laki aku keling iya nya angkat pindah ngili ai julau nya alai orang ke nguan menua nya dia ila deka kering. Lalu pia mega laban sida kejuang tu sida iya ngili kai entabai dia indu sida ke nguan menua nya ila jegit ne bakang kejuang. Lalu tawa ku ninga tu. Ya enda nemu meh kitai indu orang di entabai neh. Nemu nya amat jegit kinih. Au bisi ga ku udah rembus dia suba lebuh aku gawa di sibu. Baka orang nya ga tudah enggai enggai nyadi enda betundi bebuti enggau kitai ga enti maya temuai bisi datai anang lebih lebih agi baka menteri salah munyi jaku baka kami tu ti datai sigi deh gawa ku orang da dini endur sigi ku inya. Da nemu nya sekali ke sida ku inya tadi ketegal. uhh Kejuang tu ke udah pindah nengah menua sida nya tasik kin kini laban Kejuang tu indu jegit kurang duai. Ya nak nemu meh kitai au nya cherita. Tang tak amat amat ke kini nak nemu kitai au. Udah nya tadi lalu sida layar indu ke ngenua uhh ke nguan menua nya ila bajik laban ai layar tu jalai ditengah ku. Eii untung neh indu ra layar. As dapai neh tu jaku tundi tu uji agi bebujang suba da kin kitai ngabas orang menua layar nih meda gaya bilik orang indu da menua nyin nya ga menua ke udah da pansa kuma. Tang amat ne ukai memuji ari belakang ga ku tu indu orang tunga ke layar kin amat pama gilik iya weh. Sigi chukup endar pemajik sida iya. Tuchum agi indu orang layar ne. Nadai ngawa jaku puji kita ukai nya bula bajik sida. Indu menua bukai pun bajik ga nyadi indu bukai nya tadi kita anak ne nyamai ati ku nya ku nya tang ga tu meh jaku sumpah kumang ke ngumbai indu layar tu tadi uhh tunga kin nya bajik laban nya menua ke da tengah iya lebuh iya pindah. Ari penai sida iya ba nama nya tadi menua di Julau dia ba Bukit Laki Balu tadi. Ingat ku cherita tu aku nyu tebacha tu baru nya baru aku ingat ingat ka reti orang ke ba menua siti ba menua siti. Okay lengka ke nya indu ra layar bajik. Nah nemu diatu meh arap ke nya meruan bajik baka ke nitih ke padah ke kumang tu suba. Lalu sida Krian, sida Paku laban nya ke tengah Bungai Nuing uhh tauka Sempurai. Nyadi orang dia ila deka pandai ngereja semua utai kin kia tu. Nya alai orang ke nguan Batang Rajang ila lubah agi sida iya mansang laban laja. Ka angkat ari menua ulu Batang Rajang tadi mansang ke tasik agi. Laja tu orang sigi lubah ngereja semua utai, semua pengawa. Nadai kala ka dulu pia deka kumang neh. Alai nya ni kitai ke ba Batang Rajang. Tau aki ini kitai munya. Kati ka asai peperati kita ari cherita lah. Amat ka lubah-lubah mimit. Bansa kitai Iban iya ke diau ba menua Batang Rajang tu enti dibandingka enggau bansa bukai iya ti ba pengawa ngayau ba nitihka cherita lama kitai nya tadi sigi jarang entu kena pansa ka. Tang aku enda ngutuk iya ke enda kena pansa nya tadi laban orang nadai nulis utai nya. Au nadai ngerikod utai nya enda baka menua ke. Nama nya tadi Seribas Seratuk Sepauh kitai ingat ke niang Benedict Sandin suba. Tang nadai utai bukai tang ngenang bala iya magang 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 bala sida Linggir Mali Lebu menya bala sida Kedu Lang Ngindang menya Minggat Apai Runai menya uhh ingat kita agi ingat ke siti bup ke ditulis iya nya tadi 12 bengkah mimpi Iban. Enda ke nya orang Seratok Seribas magang orang nya. Nya orang sigi tuai kayau magang orang nya tadi. Tang menua ngagai tunga Batang Rajang ti. Nadai entu temu kelimpah. Ari utai ke nyau ditulis ari nyau dudi nyau datai bala sida raja ka bisi uhh nulis pasal pengawa sida Temenggung ku nyau ngenang pasal uhh nama nya tadi pengawa sida uhh Jugah udah nya enggau tuai bukai aku pen enda mega aku nentu nemu sapa bagi tuai Iban di Batang Rajang dian iya ka tau kayau tau pulau tau serang tau pandang. Bisi uhh tu ukai ngumbai nadai tu nya baka kitai kena nyu cherita diatu baka Sabalang Balai Nyabong. Ai nya kati ku nadai nya orang tunga ke Tibas kia. Dinya kitai nyu ninga cherita Temugong Simpi sama mega utai nya tadi cherita sida nya pengering sida iya rita enggau nama utai ke dikereja sida iya endang sigi sebaka magang tang menya meh cherita nya nyau laun digaga dichelak ba bup. Ti baka diatu nya uhh jangka aku semadi nyau bala bakih kitai asal nulung buda nya orang ke nyau bendar agi deh ngiga utai nya ngadu ke utai nya nyimpan utai nya utai nya bisi ayan sebelah bup. Okay baka nya ku gaya pendiau raja berani kitai Iban tunga ngagai menua Batang Rajang. Bisi meh bala sida asun. Aya nya nyau dudi nya nyau baru diatu. Ya tang nitih ke tu tadi pengangkat orang Panggau tu ke pindah ari Bukit Balu Lelaki di menua Julau tu tadi Tinting Balu Lelaki nya nya menua ke diteresak sida iya nitih ke gaya pendiau enggau tebiat orang nya. Nya ku iya, tanda muka mukai ga laja tu tadi enggai ne ari Batang Rajah nyin dia nurun ke tasik. Au. Ti ba cherita ba ensera deh aku ingat ne ra nyau limpang mih min aku laban enggai enda nyangking ditu wang ka kita nya lebih agi nemu gaya tebiat perangai sida tu deh. Enda laja tu enda sigi amat iya. Ti nitih ka ensera sida apai. Iya nya ukai enda berani. Tang iya nya sigi jauh kurang ari orang bukai pengangkat iya sigi ka lelubah mimit ka berat burit mimit mih jaku orang deh. Nya kebuah orang nya tadi jarang kitai ninga orang diturung laja uhh orang kena sigi tebilang nama nya dini deh lebih ari sida Keling Sabungai Nuing sida Pungga pan jarang ga laban sida Pungga. Tu tadi sida perlu nyantau tai ke baka nya da bala sida adi pau orang nya nya ukai orang ti nyengala orang ke matak serang ukai orang ke nyengala ngayau mulau orang nya sida nya laban nya orang nya diirit dibai keling magang magang nya ku iya. Nya alai nya meh cherita iya cherita asal iya nitih ke pengingat tuai jerita sida ke tuai. Ya. Nya alai taja pan pia nya tadi uhh bala ke diau da Batang Rajang dah aku nemu mayuh andar eh uhh kita nya. Aku tu ka bebuya mih ari sepiak ka bebuya uhh kena perechik ai orang ari Batang Rajang. Enta nya tu ka lubang lubang mimit ga kini tang enda ga bangat te nyengala lubang. Au ti begulai enggau orang nya baka orang nya gi enda nyengala dulu ku orang enda ngepun ka pengawa enda. Tang sama bela bebalut bebelit enggau orang dia. Ulih iya tadi. Au. Ya, nya cherita iya okey ingat ke nya au. Kitai nampung ga jerita tu tadi. Semua utai nya lalu ditusi Kumang ngagai Imang dalam mimpi iya. Deh nya Kumang lalu bejaku dani deh Imang. Tu mimpi deh tu. Pia ku Kumang madah ke iya. Ari nya tadi Ibang telalu tani iya. Ari penyau ka tawas nya tadi. Lama nama nya manuk udah ngukuk. Udah Imang dani baru iya nemu nya amat mimpi iya. Perening ngagai tunjuk jari iya tadi. Peda iya nya tadi nadai agi tinchin dia nih ba jari iya nya. Nya baru iya nemu. Bala sida kayung sa ringkai anak iya kayung nya tadi sida ke ngasu nya kemari udah mela jelu emparu jelu ba penaik sida kumang. Patut alai sida iya tu tak rari. Ngumba endar ga aku nyura ti ngat madah ke sida iya mimpi aku nya ke suba. Pia ku Imang bejaku kediri dalam mimpi. Salah aku meh nya. Ti aku madah ke sida dulu enda sida iya ngintu emparu jelu nya dia. Pia ku iya bejaku kediri. Udah iya ke dani tinduk nya tadi. Iya enda madah ke anak iya enggau bini iya enggau sida serumah pasal mimpi nya tadi. Pagi nya Imang lalu nurun mupuk. Mupuk iya nya tadi bejalai laban iya ke nyutuai enda betungkat iya nya. Belubah-lubah ngabas utai ke dipeda iya dalam mimpi iya malam nya tadi. Amat ke enda kini mimpi iya nya ku ati iya dian. Jalai iya lalu bejalai iya dapat betinting Bukit Balu Laki tadi. Au datai iya ba danau ke alai iya betemu enggau Kumang dalam mimpi iya dian. Peda iya tawas utai dia. Nadai agi penai orang, nadai agi danau, nadai pun surai, nadai pun mumban, nadai pun pituh agi utai dia. Ai ba danau nya tadi nyau langkang. Semina mimit agi tinggal ai nya bisi dia. Lalu batu entemut kumang ti ba penai nya suba peda iya nya tadi nyau ba tengan tinting ba puak jalai. Semina mumban enggau ensurai enggau pituh. Agi bisi sebelah tebing nya sekayu dua meh ke bedau dia nya tadi ba danau nya. Da iya batu tungku ke uhh di uhh tikam ke Bungai Nuing amat bisi betungku tiga tu ba tengan tinting nya tadi daripada imang. Malik iya ngagai pun kayu pengerawan sekayu peda imang tadi tama bumbus bandir pengerawan nya deh. Laban ke udah ditumpu Bungai Nuyang tadi. Tak teman lelaki tapak kaki da peda iya bandir nya bumbus. Nya alai sampai ke sehari tu semua utai ke dipeda imang nya tadi bedau magang-magang agi nyata nyadi ke tanda pengingat ba Bukit Tebalu Laki. Nyadi batu tungku ku imang nya amat bisi tanah ba tinting dia betungku tiga. Nyadi nya kenu ku cherita batu tungku sida kumang nyadi batu galang sigi bedau datai ke diatu ba tengah-tengah tinting bukit nya. Bulih mesai kulit kayu batu nya dedugau dia. Lalu bandir pengerawan iya ke bubus teman tapak kaki nya tadi bedau ga sampai dia sehari tu. Semua utai tu tadi dang iya dipeda imang magang-magang. Lebuh iya ke bejalai pia ke ngabas pengamat utai nya. Ya. Nyadi nyau ke puas sida ti nguan menua nya tadi dia deh Kayung tu. Nyau bujang tuai iya. Tang lalu iya nya bedau ka bebini Kayung tu. Laban ti kering sereta kebal lalu duma iya nya tadi uhh lempias. Dia dia nya selalu deka kayau anak. Iya enda tentu milih bansa orang ke dibunuh iya. Kayung tu ulah iya. Sekali kenu ku cherita, kayung tu nya deka bejalai matau menua. Laban nadai main dah puas diau di rumah. Jalai iya lalu madah kediri nya tadi. Ka pegi mindah ke menua bukai pia ku iya madah ngagai apai iya. Apai, aku tu diau di menua ditu tang nadai pengawa. Enda nyamai endar tu. Ka bejalai ku tu. Ka ngabis ka menua ditujah ku. Ti sema ti bisi temu ka indu lalu ka ngatur diri kini nyumbas ga endur aku tu. Ngiga tawing ke pangan aku enggau ku beridup. Pia ku iya madah ka apai enggau indai iya. Lama apai enggau indai iya enda enda munyi ninga kayung tu munyi nya. Deka seduai iya nagang takut ke kayung enggai kayung tak muai seduai iya. Eh nadai nya macam utai sebarang ku di meh. Anang enda bejimat aja enda bejalai pia ku apai iya. Nyadi nuan diau da menua orang baka nya ka anang lama diri enda tau enda pulai ka. Tu baka aku nyudah tuai endar nyudah dapat ngereja utai agi kati ko. Indai agi baka nya ka. Pengawa tu mayuh berat kitai ditu ila. Pia ku apai iya madah ka kayung tu. Au meh apai enda aku bangat nyengala lama dani rau seduai. Pia ku iya madah ka apai iya. Nya alai pagi siti tumu kayung tu tadi ngasuh indai iya beradu uhh ngadu nyendia ka bekal iya ke deka nurun bejalai. Iya ke bejalai tu tak. Nadai temu penunga nya ku cherita nadai nemu utai dituju iya nya ke bejalai nya tadi tang lelang kediri iya nya. Deka bejalai kin ku iya niat tuju-tuju ati ngaga Batang Rajang kin ngaga ulu mekam. Pia ku iya nya ngin jauh penepat menua orang sepik nyin tu eh. Nya alai udah nya tadi tembu iya ke bekemas pagi nya tadi iya perlu uhh nusun semua kereban ke dibai iya. Sangkuh, duku, temilah enggau perengka bukai meh nya. Dibai iya mega. Iya perlu mupuk bejalai. Tang bejalai mih aku cherita wai nadai temu tuju, sungai dulu, sungai dili, bukit diturun, bukit ditiki, niti menasan jalai jani perut lapar ngetu ga iya merarau. Udah nya bejalai baru ga iya. Hari malam diau ga iya, siang hari bejalai ga iya. Ku jerita. Au. Iya menyau kedua hari, nyau ketiga hari, iya udah bejalai tulang iya penyu lemi. Iya lalu nadai tetemu ke rumah orang. Tudah bekal ke dibai iya tadi penyu abis. Tulang iya nyau majak lemi selemi dinya tadi. Dan anti-anti ke datai rembus ba menua orang ba rumah orang nadai ke iya. Tetemu ke rumah orang. Unyau kepuas ka bejalai ari penyu salah kelala nadai ga rumah orang temu iya nya tadi dia ari nya petang bendar iya lalu duduk. Duduk kediri ba pun uhh kayu sekayu. Tak bedau lama iya udah duduk dia ba pun kayu nya tadi alai utai ninga bisi nyawa orang ne. Nadai mayuh nyawa orang nya bisi dinga tiga iku aja munyi. Nyawa orang nya dinga iya, dinga kayung tu tadi. Weh, udah deh pasau deh pinggai nya wai. Pia ku siku ari sida tiga nya tadi bejaku didinga iya. Eee basu dia meh aku tu agi ngakar periuk tu. Nadai hari aku tu. Pia ku siku nyaut inya tadi. Legi meh aku ngumbai di ku deh masu nya ku saut siku nyaut inya tadi didinga kayu. Mansang iya nya tadi masu pinggai enggau mangkuk iya ke didinga kayung nya tadi. Tembu iya masu pinggai mangkuk nya lalu disiuh ke iya ai ke kena iya bebasu nya tadi. Ngena mukai mukai tang lalu ninggang lalu nanyah pala kayung iya ke benung dugau-dugau duduk ba baruh rumah orang. Ai basu ri nya tadi. Nama da nyau jempuk tudah kayung tu tadi enggau pala-pala enggau mua-mua tubuh iya. Apu parai nyawa tu dah. Nama tu tebaruh rumah orang ke endur aku tu kini. Pia ku iya bejaku kediri. Ati iya pedis endar sape diri enti ari nyuh abis jempuk dep panjah ai basu uri nya. Balik kayung ke atas peda iya tak rumah orang nyengenda ngenda datas enti tadi lalu iya nya duduk ba baruh rumah orang. Lagi meh kita nya takut pepat luma lumat kita nya. Pia ku iya bejaku tadi. Iya nya nyung ngeransi udah bekau ke kena tanjah. Ai basu ri nya tadi nyung asui jempuk. Nama sida nyita beduan aku pia ku iya muchau gut-gut kediri. Iya perlu niki tangga rumah ri nya neh. Tiki iya begadai gadai gadai nyubuk orang nya tadi. Ka munuh kenu ku ati ati. Subuk subuk iya begadai gadai tilik tilik iya ari pintu pala tangga orang nya tadi. Bisi seling dinding ari nya. Dia dikayung telu nilik iya. Tilik iya peda tak tiga iku orang dia dipeda kayung. Tang menta indu magang-magang dipeda iya orang kayan tiga iku nadai orang bukai dipeda ne sida tiga nya aja nadai orang lelaki. Gamal indu nya dipeda iya tenyu memanah. Tenyu bebendang pemurang tak sama bela bebajik. Tang meh. Dua iku nya ka besai agi siku nya mit agi. Engka nya ke biak agi kini. Iya nya ke dipeda iya bajik endar. Ari seduai dua iku nya iya ga penumbas pemesai paras tubuh iya penumbas iya. Iya agi nya burak kuning pemajik dipeda kayung lebih agi ari seduai nyin. Tang sama bela bajik magang. Iya nyuna ti ingat kediri ke deka munuh orang nya tadi. Neh nya tepeda ka indu tiga iku nya bajik penapa. Nya alai nyau rindang iya bayam pemanah gamal indu tiga iku nya tadi. Indu ti min agi gamal nya ngait agi ati iya ba indu nya tadi ko jerita. Ya. Aku tu nyau munyi ke bula ke kita tu bala menyadi kaban belayan. Ka nemu ke tu ku aku nya beserimbai enggau tujuh hari bulan tujuh. Laban tu special ba aku. Tang mentu aku meda tu ujung ke ngemanyai iya ke udah endur aku berengkah ba tusun ke nama nya tadi 11 nya tadi ke iya. Nya alai aku enggai lu nemu ke tu. Enggai ke tu bangat nyu kelalu panjai ga agi da kita nya ke ninga iya. Ka meh kita pelaba aku tang meh enggai ke aku tu baka enjin kitai nyu enda tan bemunyi belama lama. Nya alai aku minta ampun au minta ampun amai amai aku ngagai kita nya tadi enda tetemu ka jerita imang tu ba tusun ti ke 11 tu. Ngengai pia manggai ba tusun ke 12. 12 nya 12 bulan setaun meh kitai ni ne pia ku iya. Reti iya enti kitai nya ditung nya dikuyang kitai ke iya dini ke bangat setaun tang aku menyebut laban nya 12 tusun nya dah. Ya. Nya alai au minta ampun aku au enda ulih uhh nembu ka ba tusun ti ke 11 tu kitai betemu ba tusun ti ke 12 nya ila uhh endur aku nya nemu ke cherita tu sebedau kitai nyingkang ngagai siti agi cherita ke udah disediaka ku dia. Nyin pen kurang lebih ga munyi jerita tu. Manah anih irau kita. Ti kita rindu ninga jerita imang tu nyin ila rindu kita ninga iya. Okay nya alai lengka ka sekali tu ba tusun ti ke 11 tu. Okay sorry bala menyadi minta ampun ngagai semua kita. Ya bepuk dulu aku lalu aku tu ini mindah tu lagi ngadu ke tujuh hari bulan tujuh aku tu bah ti baka nya semak ditu nadai kumbit nyamai meh kitai baka ngau neh au awak kitai nya sama bela rindu ati sama bela gaga enggau aku udah manggai da tinting tu. Tang tinting tu nya panjai tinting tu ukai reti nya tadi kitai nya terengkah lalu badu ditu enda pia ku iya. Tinting pengidup kitai ku aku besampi meh ngagai petara kitai tu nya lama agi begulai. Tu tujuh hari bulan tujuh. Setaun da agi tujuh hari bulan tujuh taun nyila manggai baru kitai ba tinting siti. Okey pupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai. Kitai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Teguh laka bejuluk teguh Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.